Marko, dobro jutro još jedan put. Šta se dešava? Sir neki vidim. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro Katarina, dobro jutro Milomire. Evo nas, nalazimo se ovde. Evo tu i Osmeha na specijalnom mestu. I slušamo specijalnu muziku i najavljujemo zaista specijalne proizvode. Ova ruska pesma nije bez razloga. To ćemo vam reći nešto malo kasnije. A sa nama je jedna divna dama. Hoćete nam se predstaviti i onda da krenemo polako o proizvodima. Ja sam Ljiljana Janjić iz Gornje Bukovice kod Valjeva. Gornja Bukovica, lepota da lepše biti ne može. E, baš tako. Samo mladi tamo nešto neće. Nije tačno. Moje selo je puno omladine. Stvarno? Stvarno. I imaju čime da se bave? Naravno. Ljiljo, da pređemo na ove proizvode jer ja ne mogu da izdržim više. Ovo kako izgleda, ja ne znam kako sa ukusom to se stoji, ali izgled je jednostavno neponovljiv. Hoćete nam reći šta ovde vidimo? Pa evo ne znam po koji put vidite voćne sireve, mocarelu, kajmake, stare mlade sireve, klasične, u manjini. Uglavnom, tu su moji lisnati sirevi, mocarela i voćni sirevi, čim da se ja isključivo bavim. Znate šta, da vam kažem, ti voćni sirevi vaši, to je svaki put kao da je prvi. To moramo reći. I zato ja se svaki put iznenadim kao da je prvi put. A sad ću da se iznenadiš prvi put sa kajsijom. Sa kajsijom. Dajte da probamo. Znači, recite nam, molim vas, to je sir koji, šta ovde, sad probam detaljno. Probaš mocarelu sa kajsijom. Moju mocarelu sa kajsijom. Što još malo? Kako se ovo, i pitate me još, kako dođe do konačnog proizvoda i šta ima sve u ovome? Ne osjećam i kokos. Pa ne, mogu to da pričam. Dobro, ne baš detalje, ali osjeća se kokos. Osjeća se, ima malo kokosa, ima malo milerama, osnova je mocarela. Znači, ima kajsija, ima... Šta još? Ima mileram, ima kokosa, dalje ću da proćutim. Da, ima kajsija, ima ovaj sir. To je sir sa malinama, sve što imaš na zelenoj pijaci i od voća imaš kod mene u siru. A joj, miline. Čujemo jednu rusku pesmu. I tu postoji jedna ruska dama. Jeste, jedna ruska dama. Koja je želela da se uključi, ali nije zadovoljna svojom frizurom ovog jutra bila, iako nema potrebe. Išla je kod mene da skupljamo šljive i da pravimo paradajz i da pravimo džemove i da pravimo sireve. Otkud ona ovde? Pa eto, donela je voda. Eto, nekim slučajem je došla kod mene za tezgu da radi sa mnom. Sve više je Rusa u Srbiji. Šta imate da kažete? Kakvi su oni? Ono što ja znam, oni pokazuju svoje emocije, sve iznose napolje, uživaju sa ljudima, pružaju ljubav, druže se. Divni su. Ajde, recite vi nešto, da ne bude ja da sam subjektivan. Niste subjektivni, ja sam tu uz vas, oni su divni. Ja mogu da kažem za ženu koja radi sa mnom, znači da li je pedantnija, da li je vrednija, emotivac je, ljubav pruža svima, nema nervoze kao kod naših ljudi, nema sebičnosti. Znači, stvarno, žena za sva vremena. Zdrava žena za sva vremena. Jeste, tako je, tako je. Hvala vam mnogo i na kraju uz ove sireve fenomenalne, znači na Cvetkovoj pijaci, na kraju jedna pesma. Если б знали вы, emotivna, как мне дороги подмосковные вечера, если Pozdrav za novog ruskog ambasadora direktno sa Cvetkove pijace studio.